Kanam mite, jani nisim 4 May 2026 ni, nijingkah pung 5 makhai lhin ding kon langa pat chun, Sareikhong Hill Range a Tangkhul Milong songkoh ho, eiho Tahchapa Village Volunteer ho chu nasatah in ana kikapto kit uvin. Tahsan theitah source in aseina a chu, Mulam Songphel kho kikapna ahin, Tangkhul thingnoi NSCN Eastern Flank ho le Meitei thingnoi ho kigoma pangkhom ahi jong atiuvin ahi. Empty case tu. Songphel lam mol chunga Tangkhul Milong hung bulu uva kakikapto pet ta lai, lai tah ahi tu. Lai tah hung da ro ji chu cha hung. Bu sunga mi mal hung chat lo ve ta. Jan he kasem u chu lai bu hung. Chu chu. Aum e, aum e, aum e. Ichi khat alen ta, anen, avom ke kui. Ban chat sa ho lang kai sa ho. Chu, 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 chat lo, chat lo, chu. Chu. Op kit ta chu. Op kit te. Nom ta. Lai dong a pang sa va, mi hung kap ji va. Eiho lou bol ho. Ha jan, lim kimu sa ta. Lim kimu sa hen. Nung la ding ta nung. Nung nung. Lim kimu sa va ha. Nom ta kisa va lai cheng to. Amon eiho isu kan thei thei va. Amon la nom ta cheng. A chen neo su kihal le ta. My dear. My dear, hung do taro a cha chu hoi lut te. Hung do a cha chu hoi lut te. Sunga chun. Nang po do a cha chu hoi lut te. A cha me guys kan kimat ding. Kan mat don la bu kan halan ne. Eiho kan thei u le, mon kan thei diu. Eiho mon su kan thei va. Ti mon nom ta pan sa diu. Am na yo su ha bona ha la. Ai chan. Bolin. Bolin chare de se. Bolin khalai te. Amo gam luk mo mo ai tai. Chu hi. Ai bom a mi khat kisukhe. Sukha. Nga mi khat kisukha he. Ta thai ni. Siana. Kai su he. Chal ling thi. Apa ma. As. Asiar khau kisan gei se ta nai la bom. Siar khau khau keng ko khau. Kai ma. Siar khau nante. Ngai kai su dan he chi pa he. Adan thi san thang. Hello guys, firing panin. Ta hi. Kap pu lai to, kap pu lai to. Kap pu lai to hi na, guys. Guys, kap pu lai to hi. Thal ding pan te. Na lu chu pale. Ta chan khat ta ya. Ba hin na isu kare kung kha vali. In pu sa la ka kap ta. Chi. Ni he ban di. Ahin ji za ta kap la kap la kap ka fu la bam de le kare la kha la mu cha tin sa tu re ye. Are ahin ji za ta kap ka hung la ka bam de le. Isu kare tra kha li kap fu ne. Hiche thilsoh hin amaho lang mi nga le eiho lang mi ni chu ana kisukhan. Amaho lang kisukha ho hi phai langa ajen uvin, a video neocha ga ve hitiuve. Lungset umtah video khat muthei a um chu, eiho tachapa ho chu akikap pet laitah uva, mi ni chu ameichang lhon ana bei in, ahin nunglam jamlou le meisan louhel in ana pang kit lhon in, go kisat bong ho thingtoi a ana mang lhon in, hitichun hiche thingtoi a chun amelmate chu gal a pat a chun ana kho kho kit jeng lhon in, amani hi ahangsan lhon dan hi tachapa dihtah chu ahi lhon in ahi. Kho kit ta, kho kit ta. Ka sal chang hon kichai ti. Kho ta, kho ta, kho ta, kho ta. A hon hui a kho mo va. Kho ta, kho ta, kho ta. A kho ta, tha nei lo. Kho ta. Le me ti ta ve. Le me yo. Hitia kikapna um jing lai hin, Litan langa police ho le security ho ahung uvin, operation ahung bol kisa gu u chu nupi hon deulou helin ana ting kit uvin ahi. Phai lei a ite dimset ve. So hele nute ho he. Akap chu apui he. Seita, seita. Icho hele, ave ho he, pate ho he. Hibang bui patan na nutin ning i phone an bol. Sen dan diu. Dal, i dal jong i dal diu. Min von a thal. Hitabang a hin amaho langa jong Assam Rifles hon operation abol kigot u chu alhanga Tangkhul nupi ho chun ana ting uva chah khe jeng uvin. Hitichun Assam Rifles ho chu ana kinotopi kit uvin ahi. Yau leng wai na hanga khai na operation sa la. Asi wai masa khai la. Nei si. Hita ta lei kho ari. हम लोग का कर लिया तो वो लोग का भी करना चाहिए ना। आप लोग ऐसा मत करो। हम लोग का तो सब तोड़ दिया है आप लोग, वो लोग को क्यों ऐसा छोड़ के आया है? कल भी किया है, आज भी किया है हम लोग के लिए तो। आप लोग बोला था आज वो लोग का करेगा ना, तो न्यूट्रलिटी रखो ना, ट्रांसपेरेंसी रखो, जनता को ऐसा मत करो। भारत का जनता कुकी के है क्या? हमारा भी है ना। ट्रांसपेरेंसी रखो, न्यूट्रलिटी में रखो। ऐसा साइड करने से अच्छा नहीं होगा। That is okay, that is your call, but we are here for your protection only. Hello. Iramli khamai re bunker sakhai mi sipai bing. Yang. Chokbo wi bunker sakhai mi, yaolen sakhai mi la. Rom na rom ei chat la. Operation. Suddenly, Bihar, he got harassment, I don't know. Irom TM som so chisan. Let Laho come, no? Let them, yeah, because they allow, no? Let them clarify. Okay, okay. Because from my side, I was very clear. They told me that they are coming just to see the place and will go back. That's the word they mentioned. And now here, the thing is different. You went there, you dismantled the bunker. We are okay with that. You did your work, you did your job, duty, everything. Meantime, you are only did your job in one part. No, no, no. In one side. अरे यार, वो तो समझा नहीं, समझ गया। इसके लिए तो नहीं जा रहे ना आप। You are not going, that's why. बोलते रहोगे तो मैं कैसे बात करूँ? तो हम बोल रहे हैं आपको जाने के लिए। आपके बोलने से मैं नहीं जाऊंगा ना, मेरा प्लान है वहाँ जाने का, वो मैं करूंगा। आप बोलो कि अभी चले जाओ, अभी जाने से तो नहीं है ना, मेरा खुद का प्लान है, मुझे अपना इक्विपमेंट, मुझे अपना मैन पावर तो हम बोलेगा तो नहीं जाओगे, और आपको तो हमको कन्विंस करवा के रास्ता छोड़ना है आप लोग को। ऐसा होते रहे ना, कोऑपरेशन नहीं मिलेगा आप लोग को भी। हम कोऑपरेशन दे रहे हैं आप। मुझे ये बताओ, अगर हम मूवमेंट नहीं करेंगे तो जो उस दिन वाला Hiche ho thilsoh jeh in tuni chun Tangkhul Milong songkoh ho chu alamlhah nau ana boi lheh uvin, lampi pal ngam pen umlouvin, hiti chun gari ho jong chu sautah in ana kiting den jeng uvin ahi. ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯇꯒꯤ New Heaven ꯐꯥꯎ ꯄꯨꯗꯧꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯌꯦꯡ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯀ꯭ꯌꯨ ꯂꯦꯞꯅꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯟꯗ ꯁ꯭ꯀꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯗꯧꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯁꯪꯈꯥꯏꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯕꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯥ ꯐꯥꯎꯅꯤ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ꯫ Kuki CSO Working Committee Ukhrul in hiche thu toh kisai in PR ahin bol uvin, amahon aseinauva chu security forces ho um jongle achung uva ima kibol lou ding akihet jeh uva ngamtah a chatlah u ahi tin aseiuvin ahi. Working Committee Kuki CSO in jani May ni 40 sempat ni jingkah matah nidan thum dona security force ho umna NSCN Eastern Flank hon security forces ho umna na a NSCN Eastern Flank hon Kuki ho kho ahin kap ahi dan thulhut abol uvin, Hiche hi gamkai a lungmon umlou dan avetsah e atiuvin ahi. NSCN Eastern Flank cadres ho hin Kuki kho buluna alolhin teina diu hin unit ahin kipui bebe uva, Kampar Range Tonggo langa pat hung lut uva, thal ahin lha u ahin. Hiche a hin Kuki Village Volunteer ho toh Mount Kampa Bollen kikah a akikapto uvin ahi. Hiche gamgi hi Chepu Jaolen Lamlhai Chingphei, Songphel Mulam le Tangkhul Village Tonggo ho kigitna ahin, nidan ijat ham khat kikapto den uvin. Hiche a hin Kuki Volunteer ho khat akikap lem e tin asei uvin. Hitia security force ho umlai jenga jong bulu a umnau hi Working Committee Kuki CSO in sepai ho venbitna kisuh lou ahilouleh Tangkhul thingnoi ho hi phalna apeh u ahi tin agingmo uvin. Asei be nauva chun NSCN Eastern Flank ho hin Sinakeithel a um Security Force Representative ho akihoupi ahi dan amu thu asei uvin. Hiche Tangkhul thingnoi ho hin sepai ho koma Ukhrul a Kuki kho ho abuluna diuva ni thum phat athum uva, hiche dungjuiya sepai ho ahung kigot louna diuva asei u ahi atiuvin. Hiche jeh a hi ngamtah a thingnoi reinforcement alah be ho toh abulu uva, Ukhrul a Kukite tupma ahung kap u ahi atiuvin ahi. Working Committee Kuki CSO chun Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand, Director General of Police, DGP, le Superintendent of Police Ukhrul koma ngehna abol uvin, Tangkhul thingnoi ho ngehna hi sepai hon aponpeh mong u ham tin dohna abol uvin ahi. Kukite kibulu dan, bulu kibol phat le avel vel a abol ngam u hi chamna dei hilou, choudoh tei dinga kigotna ahi atiuvin, amaho mi bulu a pang jing uva, social media le news platform ho a victims dan a akisei jing nau jong thudih phondoh angai e tin kiloikhomna chun kouna abol in, state le central government in kintah a donbutna abol diuvin ngehna anei uvin, ngehna abol lah a chun kintah a Tonggo Rengui langa combing operation phatah a bol ding, bulu a uma cheng ho venbitna dia, gamlah le chenna lah ho venbitsah a um ding, alang langa sihnei langnei umlou a pan alah diu, dan ho achesah ti ho ngehna abol uvin ahi. Jan nilhah lang chan in state government le Manipur Police in ni thum sung Kuki kho buluna dungjuiya aphat apeh mong ham tia ngohna hilchetna abol ngai pon, Mount Kampa langa kichat tijat le kikaptona athip nai pon ahi. Alangkhat a Tangkhul CSO TNL kiti hon thusoh abol uvin, Kuki thingnoi hon Ringgu Haorei Kaphunga um Naga Village Guard ho meithal a ahin kap uve tin Working Committee Tangkhul Naga Long in asei uvin, Centre Force hon Kuki thingnoi henga Naga Village Guard ho umna aseipeh uve tin jong ngohna ana nei uvin ahi. Kuki hon Naga Village Guard ho ahin kap u hi Centre Force hon combing operation abol jou toh kitoh a ahin, Centre Force hon combing operation abol jou uva Naga Village Guard ho Kuki thingnoi hon ahin kap u hi amasapen hitalou ahi atiuvin ahi. Achesa April 28 na Security Force hon Sinakeithel Lungtar Mol a combing operation ana bol uvin, hiche nilhah a chu akhosung Kuki thingnoi hon meithal a ahin kap u ahi tin athusoh chun asei be in ahi. Combing operation kibol ho hi thingnoi ho nodohna dinga hilouva, social media dunga tahdohna ding maimai a kibol ahi toh kilou tai tin TNL chun asei uvin ahi. Achesa April 30 ma Ringrui le akom avel lah ho a Security Force hon combing operation abol uvin, hiche a chun Security Force hon Kuki thingnoi ho umna Songphel toh Mulam pansatna a ana nei u ahi. May nisim 2 a TM Kasom New Haven le National Highway 202 a Televa le Naga milham ho jong Jaolen Kuki kho koma Kuki thingnoi hon meithal a ana kap u ahi. Hinlah ajing nikho a chun Centre Force hon New Haven a Naga Village Guard ho pansatna mun ho ana suhset peh uvin, Kuki thingnoi hon pansatna anei u Jaolen operation abol pouve atiuvin. Achesa April nisim 5 in jong Kuki thingnoi hon Thawai kho meithal a ana kap uvin, ajing nikho in Security Force hon Thawai khosunga security bunker ho ana suse uvin, Kuki thingnoi ho chalo dan vetlhahna anei pouve tin ngohna ana nei uvin ahi. Ukhrul lang boina kipat a pat Naga Village Guard hon Central Force ho thusei ana jui uvin, tuni chana Security Force ho chunga meichang khatcha jong ana kap nailou u ahin, Kuki hon ahin bulu phat teng ule bou kivenna dinga meithal ana kap jing u ahi tin TNL in aseiyin ahi. Hinlah Security Force hon Naga Village Guard ho chalona jong avet jing uva, Kuki thingnoi ho chalo dan hi dona akoi lou u ahi. Hijeh chun Central Force ho hin Kuki thingnoi ho ahenga Naga Village Guard ho umna ho aseipeh u ahi ti hi lungseina umlouva akisei thei ahitai tin TNL thusoh chun aseiben ahi. Naga hon amaho chama kivaipohna diuva tohgon anei u chu alhahsamna dinguva namdang panpi chom anei jing uva ahile Naga hon India pama farm chom choma kithopina kingeh ding ahi atiuvin ahi. Hiche ho cheng thu ahin Sinakeithel Village Authority, Eastern Command, Naga Village Guard, Central Working Committee, Tangkhul Naga Foothills Organization, Thawai Hungpung Youth Student Organization, Kanui Thot Khon kiti, Ringgui Village Protection Committee, Tangkhul CSO kiloikhomna ho a kona jong PR nasatah ahin so uvin. Hiche ho jouse sangin UNC in thuso ahin bol hi simlhah dingin jong lunghan aum leuvin, ajat jat ahin seikit uvin, eiho langa kineppi umtah CSO Kuki Organization for Human Rights Trust ten nasatah in ana donbut uvin, kipapi aum lheh jeng uvin ahi. Thu le la umdan hi Tangkhul ho toh ikiboinau hi aphat lam sanga se cheh cheh dingin aumin, iumna cheh uva volunteer ho ahin, samsao ho ahi a, taona a ikop jing diuvin achaina keiya dinga ikitepnau hisah uhitin, tunia dingin hichan hi hisah uhitin, hichan hin chai ta hitiuve.